Salam alaikum, Kidirin, Bekher, Labas alaikum. Alors, notre cours d'aujourd'hui sera l'étude de fonction du tronc commun. Pour étudier une fonction, on doit suivre les étapes suivantes. باش نديرو الدراسة ديال واحد الدالة خصنا نتبعو المراحل التالية. Premièrement, on doit déterminer D de F, domaine de définition. La parité si elle existe, la monotonie, le tableau de variation et la représentation graphique de la fonction f. Donc باش ندرسوا واحد الداله خصنا نلقاو لها مجموعه التعريف، دراسه الزوجيه ديالها والرتابه وجدول التغيرات ورسم ديال الشكل ديالها. اذا pour étudier une fonction, on suit les étapes suivantes. Première étape, on détermine DF, domaine de définition. Deuxièmement, étude de parité, étude de la parité de F si elle existe. Il a كانت كاينه la parité حيت بعض المرات غتلقى ni pair ni impair, c'est pour cela ما غنحتاجو كاع ندرسو la parité. Étude de la monotonie et tableau de variation. Le tableau de variation les caractéristiques de CLF, les caractéristiques de CLF ou la courbe de représentation. La courbe est la représentation graphique de CLF. La courbe. Alors, première étape, on va étudier la fonction, l'étude de la fonction ax carré, polynôme de deuxième degré, un cas particulier. Alors, on déroule les étapes de l'étude. D de f égale soit f de x égale ax carré, tel que a, un nombre réel, appartient à R. Donc, D de f est égal à R علاش f est une polynôme. Deuxièmement, la parité, on peut étudier la parité de cette fonction. On a moins x appartient à df pour tout x appartient à df. Deuxièmement, on calcule f de moins x. F de moins x, il y a a fois moins x carré. Il y a a x carré, ça veut dire f de x. F moins x, il y a f de x. Alors f est une fonction paire. Du fait que f est une fonction paire, CLF est symétrique, متماثل, symétrique par rapport à l'axe OY, محور الأراتيب.
Alors, après l'étape, on va passer à l'étape de la monotonie. Étude de la monotonie. Étude de la monotonie sur l'intervalle moins l'infini 0 et l'intervalle 0 plus l'infini. On calcule premièrement le taux de variation Txy, f de x moins f de y sur x moins y. Alors, f de x est normalement ax carré moins ay au carré divisé par x moins y, a facteur x moins y, facteur x plus y, divisé par x moins y, a facteur x plus y, txy. Maintenant, on va étudier le signe de txy. Le signe de txy dépend de a. Si A est positif, le A quel positif, txy sera positif sur l'intervalle 0 plus l'infini, ou txy sera négatif sur l'intervalle moins l'infini 0. Dans ce cas, on a le tableau de variation. Le tableau de variation sera comme ça. F moins l'infini plus l'infini. On a une bolle زلافة. وتكون عندنا زلافة بحال هكا. 0. وهنا ليماج ديال 0 هي 0. دونك ملي تيكون عندي انايا ا بوزيتيف الطابلو دو فارياسيون تيكون هكا تكون عندنا 0 0. سي إلا كان عندنا ا نيجاتيف txy sera négatif sur l'intervalle 0 plus l'infini. Et txy sera positif sur l'intervalle moins l'infini 0. Et par conséquent, on a le tableau de variation l'axe dialo moins l'infini plus l'infini 0. On a le tagine 0. On a une valeur minimale et on a une valeur maximale. F, on a x. Maintenant, on va dire la représentation graphique. La représentation graphique de f. Ce genre de fonction, c'est les f dialogue, c'est les f est une parabole. Parabole de sommet. شوف هنايا هو 0 0 de sommet O 0 0 et l'axe de symétrie dialo, l'axe de symétrie x تساوي 0. La droite x تساوي 0. في هذه الحالة غيعطينا دو كا. سي في لو كا اللي تيكون عندنا سي ا كان بوزيتيف. La représentation غادي ندير لها هكا. شوف معايا إلا كان ا بوزيتيف هنا عندنا y هنا عندنا x او اي جي وهنايا او 0 0 هو لاكس. Alors je trace هاد لا بارتي هادي ندير واحد لا طونجونط هكا صغيره غتعاوني باش نرسم حيت ما خصوش يجي بحال المثلث. هنايا تيجي هكا لا بارتي الاولى. الوغ غنديرو هنايا لا بارتي الثانيه. هذا سي لي اف في لو كان اللي غيخرج لك ا بوزيتيف. في لو كان اللي غيخرج لنا ا نيجاتيف.
si A est négatif, la représentation sera comme ça. On a X, Y, I, on a G. Alors, on va عاملين لتحت دائما غندير هاد لا طونجونت صغيره هنايا لا طونجونت ديال ما بس هنايا هكا و لو ميم فهاد الجهه هنايا. دونك خصنا نعرفوا واحد الحوايج سكو لا ريبريزونطاسيون غرافيك هي لا تراديكسيون ديال الطابلو دو فارياسيون. الطابلو دو فارياسيون ملي كان عندي ا بوزيتيف كان ديكرواسونت كرواسونت. الطابلو دو فارياسيون ملي كان عندي نيجاتيف كان كرواسونت ديكرواسونت و عندي اون فالور ماكس و هنا اون فالور minimale. Alors l'étude, deuxièmement, on va faire l'étude de la fonction ax carré plus bx plus c. L'étude de la fonction ax carré plus bx plus c. On va suivre les étapes, les mêmes étapes. Premièrement, on va parler domaine de définition, df. Domaine de définition. Le domaine de définition de cette fonction est df égale r. Il s'agit d'une polynôme حدودية car f est une polynôme. Deuxièmement, rendirons l'étude de la monotonie. L'étude de la monotonie. شوف معايا sur l'intervalle moins l'infini عقل moins l'infini ناقص b على جوج a a ناقص b على جوج a plus l'infini. alors هنا شنو غندينا غنحسبوا تيلي ا بي تيلي اكس ايغريك في هذه الحاله عاوتاني تيلي اكس ايغريك غنعطيك شحال غيخرج مباشره غدير نتايا اف دو اكس موا اف دو ايغريك غدير لي كالكول ديالك اكس موا ايغريك في الدرس اللي فات غتكون ديجا تعلمتو كيفاش ديروا الحساب ديال هذا ولا سامبليفيكاسيون ديالو. دونك في الاخر غتلقى ا اكس بلس ا ايغريك بلس بي ax plus ay plus b وكلشي عاوتاني هذا لو سين ديال a est important هنايا txy غنمشيو مباشره لو طابلو دو فارياسيون ولا غنديرو الا كان عندنا في لو كان اللي كان سي a كان عندك بوزيتيف txy sera positif على l'intervalle ناقص b على جوج a plus l'infini. txy sera négatif على l'intervalle moins l'infini ناقص b sur 2a. Si في le cas الثانية si a est négatif si a est négatif يكون عندنا txy inférieur à 0 sur l'intervalle ناقص b sur 2a plus l'infini. txy, le taux de variation sera positif sur l'intervalle moins l'infini ناقص b sur 2a. وغيكون عندنا لو طابلو دو فارياسيون يكون عندنا هكا في لي دو كا خصك تاخذو مزيان وتعقل عليه مزيان لو طابلو دو فارياسيون. Le tableau de variation. Le tableau de variation, les deux cas nits, si A, il a A positif. ملي تيكون عندك انت A positif يعني غتخرج لك ملي غدير TXY صغر من 0 ça veut dire راه F غادي تكون هنايا décroissante وهنايا TXY positif يعني F غتكون croissante. Alors, on dit la traduction de les données moins l'infini plus l'infini. Le tableau de variation,
في ا غيكون موجب، غيكون عندنا بحال الاخر الزلافه. هنا غتكون عندي ناقص بي سور 2 ا، وهنايا اف دو ناقص بي سور 2 ا. هاد اف دو ناقص بي سور 2 ا راه هي دلتا سور 4 ا. الا حسبتي لو ديسكريمينون غتكون عندي دلتا سور 4 ا. لو كا الثاني si a inférieur à 0. Si a inférieur à 0, le tableau de variation sera comme ça. On a f, on a moins l'infini, ناقص b sur 2a, plus l'infini, croissante, décroissante بحال الطاجين. On a f de ناقص b sur 2a. هنايا عندنا f. Alors, نكملو. Pour la représentation graphique, la représentation graphique, de f. Mais là, on a f de x égale ax carré plus bx plus c. تيكون عندنا CLF. CLF est un parabole. فيما تكون عندك ax carré بحال قبيله كانت عندنا ax carré كان بارابول، حتى هنايا يكون عندي بارابول. السومي ديالو شكون هو؟ لو سومي ديالو اوميغا اللي هي ناقص بي سور 2 ا و اف دو ناقص بي سور 2 ا. هادوك اللي تيكون عندي نورمالمون في الطابلو دو فارياسيون. لاكس دو سيمتري، l'axe de symétrie x égale ناقص b sur 2 a. دونك عندنا جوج ديال لي فالور. هنا تيكون عندك السومي جوج ديال لي كاركتيرستيك. السومي اوميغا ناقص b sur 2 a و x تساوي ناقص b sur 2 a هو l'axe de symétrie. هنا représentation graphique نرجعوا لها. سي ا الا كان عندنا هنايا سي ا كان عندنا بوزيتيف. ملي تيكون عندك ا بوزيتيف لا ريبريزونطاسيون غرافيك غتكون عندك هكا. ناخذ مثلا اعتباطا ان هذه مثلا هي ناقص بي سور 2 ا، هي هذه. الشكل الا كان ا بوزيتيف تيجي طالع الفوق. الا كان عندك نتايا هذه اوميغا وهذا لاكس دو سيمتري وهذه اوميغا، هنا عندنا اي مثلا وهنا عندي جي. سي ا صغر من زيرو انفيريور ا زيرو غيكون عندنا لو طابلو بحال هكا. مثلا ناخذ لو ميم بوين اوميغا هنايا، تيكون عندنا بارابول تيشوف لتحت. هادي اوميغا، هادي اي، وهادي جي، وهذا هو اكس تساوي ناقص بي سور 2 ا. دونك كان هذا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو اف. الوغ قبل ما ندوزو ليتود ديال لا فونكسيون الثانيه، دي remarques مهمين بزاف. remarque شوفها اخوان. alors pour la remarque suivante, l'intersection خصنا نلقاو النقط ديال التقاطع مع محوري المعلم. l'intersection entre CF et les axes du repère. شوف معايا CF ملي باش يتقاطع لنا بالتقاطع ديالو مع او اكس، باش نلقاو CF التقاطع ديالو مع او اكس هنا تعني التقاطع
en résoudre f de x égale à 0. إلا بغينا السي اف تقاطع او y تقاطع مع محور الافاصيل تحسب f de x تساوي 0 سي اف مع محور الاراتيب on calcule f de 0. Alors كانت هادي غتكون عندنا هادي لا بارتي الاولى غنعطي فيها ان بتيت اكزومبل باش ندوزو لا بارتي الثانيه ابخي ان شاء الله في لا فيديو الثانيه. Exemple d'étude d'une fonction, soit f de x égale, exemple, f de x égale x carré moins 4x plus 3. Premièrement, d de f, d de f, هي r. إلا بغيت نصوب ليها l'étude de la fonction, هنا نقدر نصوب tableau de variation directement. Mais حنا نقدروا نحسبوا لها l'étude de la fonction, l'étude ديال la monotonie ديالها، نحسبوا التيلي AB. Télé AB هو f de A moins f de B sur A moins B, étude de la fonction d de f. نحسبوا التيلي AB غنلقاه donc après simplification قلنا غنلقاه هنا عندنا واحد donc هي A plus B moins 4. l'étude de la هنا شنو تنقولوا تندرسوا على ناقص ب على جوج اللي هي غتخرج لنا هي donc la monotonie de f sur l'intervalle moins l'infini جوج et l'intervalle جوج plus 2 plus l'infini. غنكادري هذا النومبر هذا وحنا عارف غيخرج ليا زلافه لحقاش هذا موجب. الوغ غنبدا ب A et B, deux éléments différents de la majal 2 plus l'infini. A كبر من جوج B غتكون supérieur à 2 A plus B moins 4 كبر من صفر. alors F maintenant F est croissante sur l'intervalle 2 plus l'infini. عاوتاني إلا كانت عندي A et B deux éléments différents de l'intervalle moins l'infini 2 تيكون عندنا حنا A inférieur à 2 B inférieur à 2 A plus B inférieur à 4. Alors A plus B moins 4 inférieur à 0, ça veut dire que F est décroissante sur l'intervalle moins l'infini 2. Après on donne l'étude de la fonction et l'étude de la monotonie, qui est croissante à la juge plus l'infini, décroissante à la moins l'infini 2, le tableau de variation. Le tableau de variation. Le tableau de variation sera comme ça, Inch'Allah. Moins l'infini plus l'infini. ناقص ب على جوج هو داك العدد جوج. F هنا خرجت لنا décroissante هنا خرجت لنا croissante. ولا تنحسب دلتا ولا غنحسب ليماج ديال جوج هنايا 4 و3 هي 7 ناقص 1 دونك هي ناقص 1 هنايا 4 7 ناقص 8 ناقص 1 ولا درتي دلتا على 4 غيخرج لك ناقص 1. دونك هنايا سالينا ليتود الاولى طابلو دو فارياسيون خصنا سي اف لا كور نورمالمون خصني نحدد لي كاركتيرستيك ديالها برومييرمون. دوزيامون غادي ندير je vais tracer la courbe Inch'Allah dans un repère orthonorme. Les caractéristiques de CLF, les caractéristiques de CLF. Premièrement, شوف معايا CLF est une parabole. كلشي تيكون محسوب عندك est une parabole de sommet
لو سومي ديالو هو اوميغا تيكون دائما عندك هو 2 ناقص 1 و l'axe de symétrie هو x تيكالا هاد الجوج هادي اللي عندك هنايا. ابخي لي كاركتيرستيك دو سي لي اف غنهضروا على الانترسيكسيون حتى هي مهمه باش تعاوننا شويه تيعطيوها في التمارين. الانترسيكسيون دو سي لي اف avec les axes du repère محوري المعني. Premièrement غنصيب CLF intersection مع OX. Je vais résoudre l'équation f de x égale à 0 يعني x carré plus 4x plus 3 égale à 0. هنا غيكون غنديرو دلتا هي تعطيك هي 12 هي 4 هي دلتا اللي عندنا حنايا. تبع معايا السل 4 لي سوليسيون هما غيكونوا هما 3. السوليسيون الثانيه هي 1. الوغ سي لي اف تقاطع او اكس هما جوج ديال لي بوين ا 1 0 اي بي 3 0. جوج ديال لي بوين هما الانترسيكسيون تما مع l'axe OY avec l'intersection avec l'axe OY. شوف CLF intersection مع l'axe OY هي on va calculer f de 0. f de 0 في la fonction اللي كانت عندنا f de 0 غتعطينا هي f de 0 هي 3. ça veut dire CLF intersection OY تساوي لنا واحد النقطة سي الإحداثيات ديالها 0 3. شوف معايا هنا استاذ هاد اكس نحطهم هنايا وفي ايكغيك ندير 0. هنا انا بغيت مع او ايكغيك الوغ هنا غنحط 0 وفي ايكغيك غنحط 3. سي لا اف سera comme ça inchallah. La représentation graphique نرسموها هنا. La représentation graphique نعقل على هاد النقاط 1 3 3 1. La représentation graphique de CLF. La représentation graphique de CLF. واحد جو تخاص هذوك لي بوين اللي مهمين اللي قلنا كاملين. هنايا اي جي الوغ هنايا اي اكس اي واي. شوف معايا واحد جو تخاص هذاك اللي كان عندنا اكس تيغال حنايا عندنا نورمالمون خرج لنا جوج ياك. دونك هنايا اكس تيغال 2 هذا هو 2 هذا هو اكس تيغال 2 هذا هو لاكس دو سيميتري اكس تيغال 2 و لو بوين هو 2 موان زا هو ديال اوميغا لو سومي ديالو هادي اوميغا. Les points d'intersection 0 3 هادي مع لاكس نسميو هذا هو لو بوين سي ا 1. دونك هذا هو البوين الثاني البوين دانترسيكسيون مع لاكس خرجنا 1 0 وهنا خرجنا 3 0 وهنا خرجنا 3. نورمالمون تدير ان بتي طابلو تحسب فيه لي زيماج تيكون عندك ديجا في كالكوليتريس. دونك نتايا غتمشي بحال هكا تنوجد خاص اون بارتي ولا بارتي الثانيه نورمالمون ندير لها هي لا سيميتري. هادي غتجي ان بوبري هنايا الوغ جو تراس كوم سا ان شاء الله. ويكون عندي سي لي اف la représentation graphique de f. هذا tout ce qui concerne la fonction polynôme de deuxième degré ax carré. Alors pour la deuxième vidéo inchallah غيكون عندنا la fonction a sur x ou ax plus b sur cx plus d. Salam alaikum.